Pagaruyuang, pai Batusangka, Balantai Batu. Tuhan nan tuo basilang balantai batu. Ai Ranah Minang, adaik budayo, tahankan budayo kito. Mudo-mudo, tahankan budayo kito. Pagaruyuang, oi Batusangka, basilang balantai batu. Tuhan nan tuo basilang balantai batu. Ranah Minang, adaik budayo, tahankan budayo kito. Mudo-mudo, tahankan budayo kito. Ya, ya, ya. Iko ka iko, iko ka iko. Gerakan iko ka iko se. Weh, tau ang? Si Tamudo bah, inyiaknyo, si Buyuang Gambuik tahun 36, iko lo gerakannyo. Neh. Oi, ang elok-elok sek, inyiak den ang bawa. Yo, inyiak ang jahek. Ah, inyiak den ang bawa. Inyiak ang lariannyo bini inyiak den. Ah, ang buka-buka coki baru. Oh, iyo, iyo, sorry. Ah, ndak lamak doh. Ang apo kandak ang? Inyiak den ang bawa-bawa kamari. Ang ndak suko jo den, jo den se urusan. Kini 2011, men. Yang agak modern lah saketek. Ah, apo kandak ang modern-modern, dang? Yang modern, eh, den? Awak kalau marep, wak lah, ya. Weh. Marep. Ah, tunggu tadi. Aduh, jadi. Cek. Apo tu? Woi. Woi, ilang ciek ah. Tangga awak ko. Aneh. Alah. Bajak laut ah. Ha? Ayo, ayo, ayo. Ah, jadi baa kini nio marep? Ha? Ah, ngulu. Baa nan katuju? Ayo deh nio marep lah deh. Ah, jadilah. Ah, mulai marep lah. Ah. Wih, wah kalah mari ko. Yo, penonton! Penonton! Aduh, penonton lah. Woi, salah awak mah. Ko penonton. Rami urang mah yo. Lah marep lah. Ah, iyo, iyo, lah, lah. Naik oto dari Padang ka Bukittinggi, yo di tampek kosong, kosong duduak di dakek Uda. Antah kok baa bamulo mangkonyo jadi, kasih tadorong denai mabuak dakek Uda. Oi, banda basobok yo hadiah hati den cameh, jo bidodari nan turun dari sarugo. Antah langik baun maleh dek tarampeh, indak den sangko yo mumbang jadi kalapo. Jadi kalapo.